Pada itu gaga tau sukku napakanjaki bacana paringerranna lesse, napakanjaki paringerranna nallupai kada sianrakanni. Tette, tette engka. Tapi iyatu sempajangnge dua rupa mo. Meloki ga menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala, atau kita cukup merasakan bahwa Allah melihat kita sholat. Kega maderri tapake. Jadi, iyako iyaro menre'e, iyanatu nengka istilah as-shalatu mi'rajul mu'minin. Iyako iya itae, kega ipake? Wallahu aqrabu min hablil warid, atau wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli engkako sibawa Puang Allah Ta'ala dimanapun engkau berada. Jaji engka tu tau katabbere, bu, menre la yase. Lettu ko coppo'na langi, Allahu Akbar. Nah, itu. Itulah orang yang naik. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Itu yang dipakai. Tapi kada ya diuler, Pak Ustaz, disebutkan lanjutannya. Fa illam takun tarahu, jika tidak bisa, fa innahu yaraka. Yakinkan saja dirimu, yaraka, bahwa Allah melihat aku. Iyanaro tau de nenre, yako katabbere, Allahu Akbar. Biasa-biasa, karena melihat dirinya dilihat. Jadi merasakan pada ko engka CCTV, makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling gampang. Dena menre yase. Iyakiya tu menre e maka kedo. Allah. Iya nengka anak marukka liwa caina. Pak nasengi terganggu. Tapi kalau merasakan Allah melihat kita, karena dimanapun kita berada, dia ada di situ. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iya ku iyaro ipake, tenang. Idi mani kega meta pake. Iya ku menre e tapake silahkan, iya ku yawae tapake silahkan. Iya. Tapi de nulle sukku e tu. De nulle sempurna tongengnge. Nasaba iya tu sempajangnge maddupa-dupa to. Kadang khusyukki, kadang tidak. Kadang keadaan yang membuat kita khusyuk. Ya ko maccanringi lakkainna, wah, tappa khusyuk sempajanna. Iya. Ya nacanri lakkainna tappa makanja, Allahu Akbar. Wah, wah. Engka sussana. Iya. Kadangkala ketika ada masalah, kita lebih dekat dengan Allah. Iyanaro maknana haddese'na Nabitta makkeda, "Ullirengnga atakku lokko ridi Puang dalam keadaan senang. Iyako de nalao, panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Ollireng manyamengnga ummakku lokko ridi Puang. Iyako de nalao ko manyamengngi, olli masussai. Yang penting de namabela pole okko idi." Nah. Makanya ko engka pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, aja tabetta. Wettunna madisi, de namelo masigi e. Nakenna mani remati, nappa nasaweki, magala-gala moka kasi lao moka masigi e, kenro ko pole. Na wettummu malolo maka kuttu. Iya, jadi manfaatkan. Iya, tapake guna wettu ri madisitta untuk beribadah. Iya. Kemudian, onna makkedaka sempajangnge. Iyatu sempajangnge tania ibadah baru, Pak, Bu, tania. Nabi Adam, engka tau panrita makkeda Nabi Adam tu massempajang memenni. Ita gare, Nabi Zakaria massempajang, Nabi Yahya massempajang, Nabi Isa massempajang, Maryam massempajang. Jadi sininna Nabi itu massempajang maneng. Cuma iyamiro sempajanna Nabie, menurut riwayat yang saya pernah dapati, de napada-pada sempajanna Nabitta. Jaji aja takkada engka katabbere'na, de. Ada yang mengatakan sholatnya para nabi itu adalah tafakkurnya. Makkeda Nabi Isa makkelommi. Memuji Allah dengan pujian. Iyanatu ampai Nasaranie ko massempajangi, maggarejai, makkelommi. Untuk Nabitta nala manengngi. Nalai dengan lafaz, nalatui dengan gerakan, nalatui dengan ingatan. Jadi, iyatu sempajangnge tellu memang tui passiddi. Naleppakengngi lilla nasaba lapalang, nasaba iya nengka tau massempajang de gaga leppa lillana, de nessa sempajanna. Sepakat tau panrita. Iya nengka tau makkeda, "Allahu Akbar." De nakedo iya timuewe. Laleng atini. Makkeda tau panrita, de nessa, tau panrita pappikki, de nessa sempajanna. Nasaba sara essana sempajanna salah satu adalah lafsiah. Pakedo timue, tapi aja tosi ni ladde. Aja. Ya, aja ni ganggu tauwe. Massau-sauni. Bismillah. Alhamdulillah. Pada itu iti e. Aja tu. Iya. Aja. Jadi jangan mengganggu orang yang sementara sholat. Jadi iyanaro ko massempajangi, massau-sau, usahakanni nengka massadda. Nasaba iyanaro massaddaero nassabari mancaji siddi sara dalam sholat. Iya, mesti lafsiah. Cuma engka tau panrita makkeda de tona iya manenna. Kega pale? Allahu Akbar, Fatihah, syahadat siba salawat, ayat pammulang itu, At-tahiyyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Gangkami iyaro, itu yang harus dilafazkan. Iya. Jadi iyaro mesti napakedo timui, selain itu namode engka yaseng rukun lafsiah. Jadi rukonna mesti palla-pallang. Iya. Apa iya tu sempajangnge onronna memang tila gado sai. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko tami wettu sempajangnge nalai Puang Allah Taala dosana atanna. Dosata ro nataroi okko yase'na salangkae sibawa okko yase'na ulue. Makkeda Nabitta, iya ko rokoi sibawa ko sujui okko ilaleng sempajanna, taddenna iyaro dosana pada taddenna nadauddaungnge pole ri takkena ajue. Iyanatu ampai ko tami wettu sempajangnge maderri matana pappeneddingnge. Biasa tarasaka to, pada we maye sedding, samanna matana. Tapi iyanato pura massempajang, tappa maringeng sedding. Degaga aga-aga lega, tapi pappeneddingnge maringeng. Sebenarnya ada yang lepas, itu dosa. De minitai mata. Magi na matana, nasaba napatada memeng tu Puang Allah Taala ko salengkai sibawa ulue. Tapi magi na maringeng, nasaba taddenna memeng tu ri wettu rokokta sibawa sujudta. Makanya tu ko sempajangnge dua gerakan pakai subhana. Iya ko to roko, subhana rabbiyal azim. Iya ko to sujud, subhana rabbiyal a'la. Nah, iya tu onrong mallegga dosa. Jaji aja na to tappetta-petta ko massempajang, ha? Makanja ko taddenna ki dosae nappa tottokko. Nikmati ruku di hadapan Allah. Aja nakkeda Allahu Akbar, subhanallah, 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 subhanallah. Depa nataddenna dosae, natottokko. Ya, pettetteiwi. Pettetteiwi sujudta, sujud 5 menne, nappa tokkong. Iya. Baca subhana rabbiyal a'la. Iyaro ipangoloni dosa-dosa ingerang. Berdua-duaan dengan Allah. Iyatu ampe sempajang sunnae, aja na to mabbere jama, sempajang sunna rawatib itu. Sipadduani siba Puang Allah Taala, idi mani siurusu. Iya ko mega dosa tapi tete sujud. Iya ko makurang-kurang mo, iya aja na. Itu. Jadi atau mareppaki, iya ko manyamang-nyamang sedding, masih lama-lama. Jadi itu kuncinya sholat itu. Menikmati berdua-duaan dengan Allah. Nasaba iyatu bacae, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu bere sellenna memetto Nabitta lao ri Puang Allah Taala. Makkedai tau panrita pahakikie, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," appalanna iyatu ko ibacai, pada ko tollo melaksanakan ibadah haji satu kali. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Gangka iyaro. Padai appalanna narekko to siruntu Nabitta secara langsung. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, padai appalanna narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iyanatu ampai aja ni pasiterru-terru iyaro. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppang. Nappa, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Leppasiki. Nappa, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Leppang. Aja ni pasti sabu-sabu, "Attahiyatu barakatuh, assalamu alaikum." Aja. Kasih sakta. Makkeda to panrita pahakiki, karena itu dialog, Pak. At-tahiyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, gere sellenna Nabitta lokko Puang Allah Ta'ala. Nabali Puang Allah Ta'ala makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nabaliwi Nabitta makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi engka kalamullah, ada kalamur rasul. Jadi aja ni pasti sambung-sambung. Diresapi itu. Padai ko siolongngi Puang Allah Ta'ala, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Serahkan dulu kepada Allah. Nappaki bere sellengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Iyanatu nakkeda pahadere'i Nabitta. Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa yakui, "Asyhadu an la ilaha illallah." Iyako meki nikmati tongeng iyatu, Pak, nasalaiki Pu Imang. Nasalaiki. Apalagi ko imam maceppa, makkeda, "Attahiyatu barakatuh." Nappaki makkeda, "Asyhadu alla," makkeda di, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Makanya, engka sempajang sunnah, de natoroki imangnge. Idi sippaddua Puang Allah Ta'ala. Berdua-duaan dengan Allah. Istilahnya aga? Berbisik-bisik, berdialog. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala isompai, napancajiki untuk isompa, bukan untuk, tennia, de nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala sempajatta. Makkeda kammaki Puang Allah Ta'ala nabutuhkan sempajakku, de. De nabutuhkangi, nasaba namo de tassempajang, de to gaga aturanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak ada pengaruhnya. Idi nilai calla. Makanya kita itu diciptakan untuk menyembah, massompa memang tomi. Nah, jalur penyembahan banyak, bisa dengan puasa, bisa dengan sedekah, bisa dengan salat, bisa dengan bacaan Al-Quran, bisa dengan zikir, bisa dengan tafakkur, mega rupanna. Misa mappedeceng lao padatta rupa tau, maddupa-rupa. Jadi aja takkada yaseng masuk massempajang bawang. Tidak, cuma jalan yang paling cepat sempajang. Apakah de napake perantara to? Iya ko passidakka pake perantara. Iya ko puasa pake perantara. Iya ko haji pake perantara. Tapi iya ko sempajang de, nasaba idi sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Tillauni aga tacinnai, tapi aja tabbicara ogi. Yako meki mabbicara ogi, atto ati na tapake. Engka motu onrong, kega ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tillau nyokoro. Waladdallin, illau nyokoro. Nappaki mangami. Yako to suju, kan dia suju pacappura bawang. Setiap di sujud, minta di situ. Saya dapat ijazah kemarin dari salah satu zuriat Kiai Haji Muhammad Zain itu, tidak apa-apa saya sampaikan ini, Pak Bu. Itu duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Iyako makkadaki warzuqni, itu rezeki umum. Itu umum. Saya dinasehati dengan diwasiatkan. Makkeda, iyako engka aga-aga khusus melo millau, pakai qalqalah di situ. Akkadaki warzuqni, baru minta dalam hati. Nggak apa-apa saya sampaikan. Jadi, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Yako makkedami warzuqni, itu rezeki umum. Rezeki apa saja. Tapi ya ko engka aga-aga terkhususkan memang, dan kita sangat mendesak mau dapatkan itu, pakai warzuqni, kemudian minta. Baru dilanjutkan. Saya tanya kedua ulama, dan itu dia katakan itu memang dipakai. Awalnya saya ndak berani, tapi setelah bertanya-bertanya ke ulama tarekat, ternyata memang dipakai. Dan itu tidak salah. Jadi, tapi khusus mi, ya ko umum, rezeki umum cukup pakai warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Sebenarnya itu bisa diulang, Bu. Bisa diulang itu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, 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 warzuqni. Bisa diulang itu. Doa itu bisa diulang. Pada itu subhana rabbiyal a'la bisa diulang sampai tujuh kali, sampai 11 kali, sampai 21 kali. Bisa diulang. Aja ni ro makkeda daripada ketellu ba subhanallah, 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 Allahu Akbar. Itu tidak menikmati sholat. Nasaba iya je tu ko to massempajang to sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai de gaga, gaga wedding ijama lainna. Iya tu ko mappuasa ite nanonton televisi, de tu nabatal puasana, tapi assempajang ni gare tanonton televisi tana batal. Iya. Iya ko haji melaksanakan ibadah haji na talipon tau de nabatal hajinna, tapi ko massempajang ni tattalipon tetap batal sempajatta. Satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Bahkan saking ketatnya Imam Syafi'i itu tidak boleh lebih dari tiga kali gerakan dalam satu rukun. Ini nawedding. Itu ampai ko to mata aja na to makkakkang, makkakkang malao lisu. Iya, mako mata ki satu, dua, tiga, empat, batal itu. Maka pekko carana, iya ko to makkakkang, iyanaro tujunna mata e, pakko e, namo kasiratu ko iya mo biccu e. Ko ciddi mo jaritta kakkangangi makko, namo kasiratu, pokok dai galusu memang dikakkangi. Itu terhitung satu kali, iya mi ko makkeda. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Kalau Syafi'i, tapi aku tanya manta Syafi'i pakai deh. Pak, iya tu ampai ko massempajang kita ko makka tita nengeri iman na makka, maka tu kedo. Pura si aje nagetta saruban na napakedo si atau ko kana napaleppisi. Iya ko kui mai imatta na koro yang pareng. Iya, karena mereka itu tidak terpengaruh. Istilahnya makkeda iyaro garakangnge itu untuk memperbaiki pakaiannya dalam sholat. Tidak masalah. Tapi ko Syafi'i de, makanya tu sempajanna tau Indonesia e, makanja. Tacoba ni gare sigaru sibawa India e massempajang. Kamana ni modele'na tu kalalo pura dikatabbere nalo mala wae rinung. Iya. Aduh, berubah. Gitu. Ya, Indonesia ya, Pak, luar biasa. Karena kita pakai mazhab Syafi'i, hati-hati sekali. Iya. Kemudian, kada kau nak sempajang. Iyaro ko to melo mabbicara makkeda sempajang onna, Nabi Zakaria sempajang mi nonroi millau anak. Sempajang nonroi millau anak. Bettuangenna kan itu nakkeda, "Rabbi habli minas," aga senna? Rabbana, nillau ilo ri Puang Allah Ta'ala. "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Kan iya tu nijanci nasaba nillau ilo ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammani aleng keturunan. Nasaba deka bijanna. Tau macoa manang. Bainena pajani macarepa. Sudah berhenti haid, sudah menopause. Tapi gara-gara massempajangi nillau iyaleng. Iya. Jadi, iya kongka agagatta, de nagaga engka tangnga manenni tauwe, alani wae jenne tassempajang, okkoni Puang Allah Ta'ala mangillau. Iya. Nasaba iya tu dottoro e kan mabburami, de nappasau. No? Iya kongka lasata talao dottoro e loki mabbura. Tapi aja takkeda dottoro e pasaui, de, naburaimi tu ko dottoro, de napasaui. Iya, makanya tu dottoro e kongka parate nabuka loki oko tu mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga makkeda menyembuhkan penyakit kanker, de gaga. Iya. Paham ya? Naburaimi, de napasaui. Makanya mega dottoro nakenna kanker. Iya. Mega dottoro nakenna kanker nasaba naburaimi, de napasaui. Jadi iya mappasauwe Puang Allah Ta'ala. Iya rupa tauwe batasanna mabburami namillau doang. Nah, jadi ako malasaki abburaki, tapi taharapi Puang Allah Ta'ala mappasau. Iya. Aga makanja yonroi millau, sempajang, iya kongka lasatta, okui sempajangnge mangillau, apa taniana malaeka tiurusu. Murusui, idi nasiba Puang Allah Ta'ala, dena melalui malaika, dena melalui malaika tu ko sempajang, langsung lokko Puangnge. Iyopo ko paddoangeng, nacata malaikae. Iyopo ko sempajang, langsung hamba dengan Tuhannya. Iya, iya, cuma mega mito de napahang iyaro. Nang purapi mabbere selleng nappa millau doang, terlambakki. Makkedai malaikae, "Terlambat ko, Bos." Mata no nak wettu musipabbicara siba Puang Allah Ta'ala, millau i magi na pura mano mabbere selleng nappa millau. Kan makkiro. Jadi mestinya itu dalam sholat kita berdoa. Makanya ko engka tau makkeda tidak boleh berdoa dalam sholat, salah-salangi itu. Nakkula okkui lalenna sempajangnge monro paddoangengngi. Iya ko purani mabbere selleng nappaki millau doang, malaikae sia tu murusui maka sia tu etta. Apa itaja simpurana nalaporo nappa wedding lettu. Kan makkiro. Ah, makanya minta. Iyanatu ampe maderri upokal. Iya ko maccanringi lakkaitta, Bu. Aja tillau doang, assempajang lalu. Apa mesa mallakkai na depa nilaporo. Iya. Iya ko soha ina canri. Ekkoni atau so Salasa. Na Kamisi ini laporo. Na depa tu bajang. Millau dongi nacata ni malaika, yo poko langsung i massempajang, langsung talaporo Puang Allah Ta'ala natanna. Kan makkiro. Ina tu ampai Nabitta, nengka masalahna pasti massempajang. Nappa ni makkeda saba, ko meko mite sempajanna Nabitta liwa lunra'na, iya ko matakko ladde. Iya napole mallaleng mabela Nabitta, we nyamappa massempajang. Iya tui metta roko, iya tui metta suju, iya tui malampe bacana. Yo pui di ko to matakko to mappitto mani de. Iya, sisalana ro. Iya. Kemudian yang terakhir, ada salat itu, Pak Bu. Makkedai tau panrita e. Sitongenna itu kan doa iftitah dalam salat itu kan 14, Bu. Atau makkeda 12. Taggangkulleangengngi gare ibu-ibu majelis taklim, bapak-bapak yang hadir kan ko anak-anak pole assadiakan nak guru manemmona. Idi tomatoa-tomatoakku tabukka-bukka i gare kitta, ko deta ko kon HP we. Tasappa iyaro doa-doa iftitah. Doa pembuka. Selain Allahu Akbar kabira, Allahumma ba'id baini, inni wajjahtu, selain itu. Tapala-apala. Nasaba seppulo tu eppa doa iftitah. Sileangeng memeng tu pasanganna. Iya ko to massempajang parellu, iya ipakewi. Iya ko to massempajang tahajud, iya ipake. Iya ko to massempajang sunat toba, iya ipakewi. Iya. Makkuye. Deru sadari ya, biasa Pak Bu. Nanti saya ngaji ke ulama itu baru paham. Makkeda, paccaramai lagi, ko maccaramai, kan mukaddimah. Iya ko carama botting aga mukaddimana? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Iya ko mattaksiai, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu iftitahnya. Makko mati itu sempajang. Iya ko sempajang sunna toba memu jama, iya doa iftitahna si cocok. Iya. Aja taccarama botting, nappa ibaca tabaraka. Makkeda bottingnge pada saji ko nillau doangengngi mate ustaz e. Maccarama bottingnge nakkeda tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, dega masela bottingnge. Makko tu itu sempajangnge. Jadi iya ko sempajang sunna duha, iya pasanganna. Doa iftitahna. Iya ko sempajang parellu, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna tahajud, iya doa iftitahna. Masing-masing ada pasangannya. Mampe makkadaka taggangkuleang gare mapa. Siaga tapala, Bu? Ciddi. Allahu Akbar kabira. Inni wajjahtu. Sitongenna itu, Kak, dua, Bu, itu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu satu. Inni wajjahtu sitongenna siddi to. Cuma iya Allahu Akbar kabira sahabat baca na apa kui Nabitta. Cuma makkedai okko wita riwayat e, makkeda, salama iyaro makkeda Nabitta nakkeddangi malaika e cata iya bacaewe, de nengka nasalai Khalifah Umar. Sehingga setiap sholat pasti dia baca dulu itu Allahu Akbar kabira. Imonri mani nappa nasambung ini wajattu. Makanya ko terlambat ki, langsung banna iyaro tabaca ko pura ki katabbere. Aja na tabaca ini wajattu ko de na tasempa, langsung banna Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira subhanallah bukratan wa asila. Tapatteruni Fatihah. Iya. Itu kuncinya. Aja to sitakkada aja bawang na gaga. Itu iftitah, disemeseng iftitah. Pabbukka, iya ko de ni bukka agaga e, de na sitembus. Pangantara. Pisani to? Ah, jadi de tu na sembarang itu Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baru inni wajjahtu, kan di situ dihadapkan. Iya. Tarasapi gare, aja tabaca bawang je, pa mega je tau baca ero de napala tapi de napahangi. Tapi ko tau Wajo e napaham maneng mo, insyaallah. Namanya ibu-ibu majelis taklim. Saya kira iya upangolongeng ibu e, taggurui, Pak. Dari sekian banyak orang yang sholat, ai 80% tau de napahangi bettuangenna nabaca. Iya. De nissengngi aga ma artina Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira, naganrusu bawang billah. To? Iyaro niat e memang perlu makanja. Dua rupa tu. Engka niat ipatamo ko katabbere e, engka to manniat ijolo nappa katabbere. Iya ko ki lalenna katabbere ipatama, de nallapaleng niat e. Iya ko isaliwenna katabbere yonroi taroi, wedding ipallapaleng. Jadi, iya ko makkedaki Allah pada saat A, koni romannia, usolli farda salatin. Di situ makanya tidak dilepaskan, itu namanya memasukkan niat dalam takbir. Itu yang paling bagus. Tapi iya ko de ta mangatta, aja lalo, malampe ladde matu. Allahu Akbar. Apa, nappa usolli farda salatin. Tapi kalau sudah lancar, masukkan, itu yang paling bagus. Jadi pada saat Allahu Akbar, itu yang paling bagus. Tapi ako de tullei, yolona tonroi. Tabaca jolo usolli, engka to tu makkeda, aja ni dibaca usolli. Cocok ni de dibaca usolli, narekko tapala'moi. Iya mi ko de tapalai pake usolli. Engka tu tau makkeda niat itu cukup dalam hati, tidak usah ada lafaz. Untuk yang menghafal, cocok di laleng ati, Pak, napala jolo. Ya ko de napala, nappi suro laleng ati, pekko nawa. Pada makkeda de napala i Fatihah, nappi suro baca laleng ati, pekko carani baca laleng ati, na de ni apala. Jadi mesti usolli itu dihafal dulu, nappa wedding lancar. To? Tapahang ya, Bu, ya? Iya. Iya, ko meki mabbicara ogi magampang, Pak. Wakkate massempajang loro patanraka, maka cuki mangkerna Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko sempajang sunna, pada sempajang sunna awabin e. Wakkate massempajang sunna awabin dua rakaat karena Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko malampe ladde, ente saja kerbani pada-pada miro na yoloi Puang, Allahu Akbar. Maka mana tu kunru ko de mo patissengi. Iya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya hanya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, namo maga reppata aja tasalai sempajang. Nasaba iyami wedding passalama'ki lino akhirat. Aja takkada madising maga de sempajang. Yako malasaki tassempajang, liangngi paddoangenna malaika. Yako madisingi tassempajang, liattitu malaika millau doangengngi. Makanya aggangkulleangengngi, aja lalo tasalai sempajang. Aja na gara-gara mabbalu, gara-gara mareppa. Pak mega tu makkunrai nasa, selesaipi jamakku assempajang. Aga diga selesai ko jama-jamakku. Pura mabbissa penne melo mannasu, pura mannasu mesi lo mappalenna nanre, pura mappalenna nanre melo massessa, pura massessa melo madakko sessa, pura madakko sessa mesi. Degaga purana jamanna tu. Iya ko makkeda selesaipi jamakku, degaga. Makanya di bapak-bapak e, tabantui baineta. Iya, tabantui maddakko sessa. Iya, tabantui mannasu. Itu tidak masalah itu. Iya, barakka'na itu kehidupan. Itu saling membantu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada berkahnya. Yang terkhusus, cidio na upasangangi aja lalo tasalai sempajang. Nappa ni tatamba-tambai sempajang tabu aja natulia miro. Tambai duha, tambai sholat sunnah taubat, sampai sempajang sunnah hajat, sholat sunnah kena upo ceramah makkeda sempajang sunnah tahwini sakratil maut, ya ko wenni Jumai, napuraki massempajang mangaribi, akkadeni massempajang sunna dua rakang, sempajang sunna namo mangaribie, tapi ba'diyahnya. Ibaca Iza Zulzila ka 15 setiap satu rakaat, dua rakaat. Niatna usolli salatu sunnah tahwini sakratil maut, supaya imudahkangi ipassarang nyawae sibawa tubuh. Imudahkan tu laleng kuburu, ipaponcoki letengnge siratal mustaqim. Iya, itu keistimewaannya salat sunat tahwini sakratil maut. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.